Il y avait de grands arbres aux feuilles larges et douces, des cathédrales de fleurs qui cherchaient de leur tour à caresser un ciel vêtu de bleus atours, en plongeant leurs racines dans l'eau claire d'une source. Il y avait de beaux verts et des rouges profonds, profonds comme ces nuits au manteau de velours, qui vous enrobent entier jusqu'au lever du jour et vous laissent au matin en profonde oraison. Des jardins envahis de camélias sauvages, des clairières ombragées où l'on entre confiant, s'allonger dans la paix comme après un voyage, au pied de troncs puissants qui protègent du vent. Voilà plus de 100 vies, voilà plus de 1000 ans, qu'ils étaient à la rive d'un fleuve de jouvence, et contemplaient unis le clapot envoûtant, de l'eau vive chantant une ancienne romance. Ils n'avaient rien à faire qu'écouter calmement le murmure secret venu du fond des âges, résonner au lointain comme un brûlant message. Ils n'avaient rien à faire que vivre doucement. Pourquoi leur fallut-il cueillir dans les allées les fruits empoisonnés aux couleurs dangereuses, des passions éphémères dont on reste assoiffé? Pourquoi donc sourire-t-il à ces ombres trompeuses? Et c'est pourtant ainsi qu'en un jour effaré, des brouillards recouvrirent l'empyrée d'un grand voile. C'est ainsi qu'arrachés à la terre virginale, les amants s'en allèrent vers des marais glacés. Ils vécurent tant d'années au grand froid des hivers, sur leur corps fatigué passait le poids des ans, effaçant peu à peu les songes de naguère, ces songes d'autrefois balayés dans les vents. Les échos surannés de l'ancienne musique s'étaient soudain perdus, emportés par les ondes. Leur baroque magie aux ondoiements lyriques avait pris des allures de poussières et d'ombres. Leur pauvre cœur alors n'était plus qu'un enfer, sans amour et sans joie peuplé de noirs démons, où des lumières trompeuses guidaient les passillons sur des chemins arides ou des routes de pierre. Mais un jour une femme au grand manteau d'azur entendit à nouveau les accords d'autrefois. Le soleil déploya sa brillante parure en un beau rayon d'or sur son front délicat. Il était devant elle comme une grande lumière, aux vêtements de flamme et aux cheveux de braise, s'inclinant noblement tel un bon missionnaire, ses ailes étaient jaspées de la marbrure des rêves. Si étrange et si flou et pourtant bien réel, il venait de ce monde qu'on sent parfois vibrer, comme derrière un dioptre d'argent damasquiné, et qui ouvre ses portes sur un ciel éternel. Il n'y avait rien à voir avec des yeux de chair, et rien à caresser sous le creux de la main. C'était au fond du cœur que ce brasier s'ouvrant ranimait les éclats de l'antique mystère. Alors en souriant sous la belle auréole, elle croisa les bras en un geste élégant, comme pour acquiescer devant ce commandement, et dit qu'il me soit fait selon votre parole.